Salute à tutti, nove persone. À a televisione cum'è à a radio, a lingua corsa hè prisente ogni ghjornu. Roland, bonjour. Salute, salute à voi. È ancu nant'à u Corse-Matin, chì hà cacciatu quist'annu u so nutiziale. Ma chì ne simu di a lingua nant'à internet? Sin'à avà è durante 10 anni si truvava quasi solu nant'à a piazzetta, ma l'affari sò cambiati. Sò 4 ore di dopu meziornu è cum'è ogni ghjornu dapoi più d'un mese Ghjaseppu Poggioli publicheghja u so ghjurnalettu nant'à CorseNet Info. Una video di qualchì minutu, sottutitulata. Ci simu dettu chì Brut, Konbini, sò cosi chì viaghjanu in u mondu sanu, è parchì micca in Corsica ùn ci saria micca un prugramma corsofonu chì currispundia à sta dumanda. È l'arnesi chì viaghjanu u più sò e rete suciale, Facebook soprattuttu. Quandu emu principiatu stu prughjettu, ci semu detti, ci vole à avè un prughjettu chì tocca i reti suciali è di modu specificu. Facebook hè u più putente per noi, in quantu à noi. Dunque, ci semu detti, emu à pruvà à fà una publicazione sana è regulare nant'à Facebook, è po dopu, quandu hè publicata nant'à Facebook, in un'ora, u lampemu nant'à u situ internet di CorseNet Info. Infurmà o insignà. Qualchì mesi fà, Brandon Andreani hà avutu l'idea di prupone un'amparera di a scrittura corsa nant'à e rete suciale. Sò più di 1500 à seguitallu nant'à Twitter. Pocu à pocu u numeru d'abbunati hè crisciutu è a ghjente hà cuminciatu à dumandà insignamenti in più, à vulè esse aiutati, à sparte, è l'affari, sò cuntenti, hà viaghjatu abbastanza bè. Quist'annu si sò multiplicate l'iniziative numeriche in lingua corsa, cum'è a rivista Tempi o ancu un'applicazione di scuperta di l'agricultura corsa. Ma l'innuvazione in lingua corsa pare troppu debule per tuccà e nove generazione.